nirok ADC Chalok manliya yakai rolajdi thui tonglajdi nogo ibramo tha ADC sini borok rokni bangui sorgo sananai hwnwi nirok yasakgui nirok ADC o rang kwrwi wngkha khe lama kasowi kethar kobong twi montri ni nok bwskang gera khainai lama kasonai rohingya rokni kok salaio hingkhe tak sudu kwcham sarkar no dusi rogui toma lab angkhe sani musukuni ni neta rok nini MLA rok nini MDC rok gari koto koto paiyo nok building koto koto tanglaiyo tongthok tongmano khuni rok nukliya ADC ni rang noi soyung tongmano nirok nukliya sujakok nirok ADC Chalok manliya yakai rolajdi thui tonglajdi nogo nukhaplen sini education minister rok rok bahai tongthoklai tong bosok gari koto koto saring khe chok botol papailai branded botol papailai nunglai ADC bahai khe unnoyon khaini kok salaio bahai khe greater tipralen bahai khe dofano muthangnai kok salaio nukhaple শুধু আগেনি কাঁচা সরকার অম হাইকে হবই নিরনি কোনো ফায়দা করে বামফ্রন সরকার টংফ্র লেখা রঙিয়ানো ক্লাস 8 পাস 9 পাস চাকরি রমন বা বামফ্রননি সায়া দেংলাং হন্দে আফ্র সময়ও বমুং সুইমানাই স্ক্রই নিরনি 14 গুস্তি রহাকে খাইখলাংজাক উ বড় রগনো সি চাকরি রউইসি tabok sini borok rang puisa kisa masang bai jau.